Дунейы мидӕг цӕры мингай адӕмыхӕттытӕ, алкӕмӕн дӕр ис йӕхи истори, йӕхи ӕвзаг ӕмӕ ӕгъдау, ӕмӕ алы адӕймаг дӕр сӕрыстыр вӕййы йӕ адӕмӕй, йӕ райгуырӕн бӕстӕйӕ. Цыфӕнды адӕмыхӕттыты кой куы рцӕуа, уӕд фыццаджыдӕр ӕрымысӕм хицӕн адӕймӕгты, уыцы адӕмӕн кад ӕмӕ намыс чи хӕссы, ахӕмтӕ. Мах ирон адӕм дӕр сӕрыстыр сты нӕ бирӕ разагъды адӕмӕй. Уе зӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды хъайтар у нӕ номдзыд поэт ӕмӕ драматург, арӕхстджын тӕлмацгӕнӕг, публицист, активон ӕхсӕнадон кусӕг, зынгӕ актер, Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийы лауреат, Ирыстоны адӕмон поэт Плиты Дзамболаты фырт Грис. Плиты Грис райгуырд Хуссар Иры Ручъы хъӕуы мидхӕсты заманы. Грисы бинонтӕ ралыгъдысты Ирыстонмӕ, ӕрцардысты Ногиры. Ам Грис фӕци хъӕууон скъола, уый фӕстӕ ахуыр кодта Цӕгат Ирыстоны педагогон техникумы, уый фӕстӕ ацыд Мӕскуымӕ театралон институтмӕ. Плиты Дзамболаты фырт Грис райгуырдис 1913 азы 30 октябры. Къостаимӕ райгуырдис иу бон, ӕмӕ уыцы хъуыддаг уыйас бакодта, ӕмӕ йӕхи ныффыссын кодта, зӕгъгӕ, райгуырдис ӕртынӕм октябры. Ныр цӕмӕн, зӕгъгӕ, Къостаимӕ, дам, иу бонмӕ кой куы кӕной, уӕд худинаг дӕр, дам, уыдзӕнис, зӕгъгӕ. Уый хуызӕн стыр лӕджы кой кӕнынц ӕмӕ стӕй, зӕгъгӕ, мӕ кой. Ӕмӕ уый тыххӕй абоны бон чингуыты дӕр фыст у, зӕгъгӕ, ӕртынӕм октябры райгуырдис. Плиты Грисы тыххӕй хъӕуы зӕгъын уый, ӕмӕ райгуырдис Рукъы. Фӕстӕдӕр ссӕдзӕм азты Дзӕуджыхъӕуы рдӕм алыгъдысты ӕмӕ ӕрцардысты Ногиры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уым фыццаг скъоламӕ бацыдис, скъолайы дӕр ын хорз ӕнтыстытӕ уыдис. Уый фӕстӕ бацыдис техникуммӕ, ахуыргӕнджыты техникуммӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕджы дӕсниад дӕр райста. Уый фӕстӕ бацыдис Мӕскуыйы ГИТИС-мӕ ӕмӕ актерон факультет ӕнтыстджынӕй фӕцис. Зӕххыл ӕрцыд истори чи нӕма уыд, ахӕм хӕст. Стыр Германы бӕстӕйы ахӕлиу Европӕйыл, стӕй анхъӕвзта Гастонийыл, райдыдта Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕст. Хӕсты зилдухӕнты бахауд Ирыстон дӕр, куыд Цӕдисы иу гӕбаз, афтӕ. Йӕ фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ Ир бацыдысты хъазуатон хӕсты, равдыстой ӕмбисонды патриотизм, Нӕртон ӕхсар ӕмӕ хъайтарон намыс. Уыцы хъӕбатыр ӕмӕ намысджын хӕстонтӕй иу уыд Плиты Грис дӕр. Ӕрмӕст фыссӕг нӕ уыдис, фӕлӕ ма уыдис тӕлмацгӕнӕг дӕр. Ӕмӕ тӕлмацӕн ын стыр ӕххуыс бакодтой, театры куыст мидӕгӕй хорз кӕй зыдта, йӕ алы лыстӕгдзинӕдтӕ, йӕ фӕзилӕнтӕ, ӕппӕт уыдӕттӕ йын йӕ тӕлмацты тынг баххуыс сты. Плиты Грисы фӕрцы абон махмӕ сты Шекспиры тӕлмацтӕ, Лермонтовы тӕлмацтӕ. Йӕ тӕлмацтӕм мын куы ркӕсӕм, уӕд ӕй нӕ хицӕн кӕндзынӕ, мӕнӕ носитель куыннӕ уой, зӕгъгӕ, йӕ оригиналӕй йӕ нӕ хицӕн кӕндзынӕ. Кӕд ӕмӕ Шекспирӕн ӕрцыдысты англисаг ӕвзагыл фыст, уӕддӕр Гриссӕ афтӕ аив, афтӕ гъӕдджын ратӕлмац кодта, ӕмӕ зӕгъдзынӕ, адон сты сыгъдӕг ирон пьесӕтӕ. Фыдыбӕстӕйы хӕсты фыццаг бонты ацыд фронтмӕ Грис, райдианӕй кӕронмӕ уыд хӕцӕг ӕфсады. Бавзӕрста адӕмы хъизӕмар, ӕвдисӕн уыд адӕмы лӕгдзинадӕн. Ӕрмӕстдӕр хӕсты цӕхӕр, хӕстон сауаргъ йӕхи рагъыл чи бавзӕрста, ӕрмӕстдӕр ахӕм адӕймаг фысдзӕн афтӕ арф, карз ӕмӕ бӕлвырд. Йӕ лирикӕ у алыварсыг, фӕлӕ поэты сагъӕсты сӕр у Ирыстон, йӕ историон хъысмӕт, йӕ фарн, йӕ фидӕн. Плийы фырт канд ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ фыста уыцы рӕстӕджы. Фыдыбӕстӕйы хӕстӕн йӕ райдианӕй ацыд ӕмӕ хӕстон хотыхтӕ йӕ къухмӕ райсгӕ хӕцыди немыцаг лӕбурджыты ныхмӕ нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕрибар охыл. Плиты Грисӕн иууыл тыхджындӕр, иууыл уарзондӕр адӕмӕн ссис йӕ хӕстон поэзи. Хӕстон поэзийы кой куы кӕнӕм, уӕд Грис йӕхӕдӕг хӕсты уыдис ӕмӕ йӕ мидӕгӕй базыдта, хӕст куыд у, мӕн афтӕ романтизмы цӕстӕнгасӕй йӕм нӕ кастис. зӕгъгӕ, хӕст тынг хорз хъуыддаг у, иуӕй-иу ӕвзонг фысджытӕн уыдӕттӕ дӕр ӕмбӕлынц, зӕгъгӕ, хӕст амӕлынӕй хуыздӕр нӕй, тӕрсын худинаг у, фӕлӕ Грисмӕ бынтондӕр уыдӕттӕй ницы ӕмбӕлы. Грис ӕвдисы адӕм, хуымӕтӕг адӕймаджы. Ӕмӕ адӕймагӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ӕнкъарӕнтӕ. Адӕймаг цин дӕр кӕны, адӕймаг хъыг дӕр кӕны, тӕрсгӕ дӕр кӕны, ӕмӕ ӕппӕт уыдӕттӕ Грис аивӕй равдыста. Грисы Фыдыбӕстӕйы хӕсты йӕхи равдыста хорз афицеры ӕмӕ патриотӕй. Йӕ арӕхстдзинад ӕмӕ иузӕрдион архайды тыххӕй хӕсты быдыры Плиты Грисӕн лӕвӕрд ӕрцыд цалдӕр паддзахадон хӕрзиуӕджы. Уымӕй уӕлдай Плийы фырт йӕ фыссын нӕ ныууагъта, ныффыста бирӕ уацмыстӕ хӕсты уӕвгӕ, кӕцыты мидӕг нӕ советон адӕммӕ сидтис гитлеронты ныхмӕ ӕнӕуынонӕй тохмӕ, цӕмӕй знаг тагъддӕр дӕрӕнгонд ӕрцыдаид ӕмӕ та советон адӕмтӕ балӕудаиккой сӕ цард аразынмӕ. Йе мдзӕвгӕтӕ мыхуыргонд уыдысты газеттӕ ӕмӕ журналтӕ. Фӕстагмӕ Фыдыбӕстӕйон хӕст куы банцад, уӕд Грис уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ рауагъта хицӕн чиныгӕй, чиныгыл ном сӕвӕрдта Салдат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театры дӕр абоны бон дӕр ма лӕвӕрд ӕрцӕуынц, ӕмӕ ӕппӕт уыдонӕн хъӕуы зӕгъын бузныг Грисӕн. Стӕй ма театры кӕимӕ куыста, уыдон дзурынц, зӕгъгӕ, Грис ахӕм адӕймаг уыдис, ӕмӕ алы спектакльмӕ дӕр, дам-иу бацыдис репетицийы рӕстӕджы ӕмӕ йӕ хъус дардта. Иу ахӕмы, дам, актеры цавӕрдӕр дзырд фӕтыхсын кодта ӕмӕ загъта хъуыды, зӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, дам, дзырд йӕ бынаты нӕ бады. Фӕлӕ Грис уымӕй нӕдӕр хъыг фӕци, нӕдӕр ницы. Бацыдис, сӕрӕй кӕронмӕ фӕбадтис пьесӕ репетицийы ӕмӕ хуыздӕр куыд бадтис дзырд, хӕуый ссардта. Уый та дзурӕг ууыл, ӕмӕ кӕд ӕмӕ курдиатджын фыссӕг уыдис, уӕддӕр уыдис кусынуарзаг адӕймаг, йӕхиуыл дӕр бирӕ куыста. Йӕ рӕстӕджы цы фысджытӕ цардысты ӕмӕ чи зыдта, уыдон дзурынц, зӕгъгӕ, Грисы хуызӕн адӕймаг дыккаг райгуыра, уый гӕнӕн нӕй. Зӕгъгӕ, куыд ӕмбал дӕр, куыд адӕймаг дӕр. Плиты Грисы лирикон сфӕлдыстады сӕйрагдӕр апп у хӕсты темӕ. Грисы курдиат райхъал хӕсты уынӕрӕй, бахсыст хӕсты цӕхӕры, срухс и хӕсты трагизмӕй. Ирон хӕстон поэзийы ис бӕлвырд ӕнтыстытӕ, Джусойты Нафи загъта. Поэзия Гриса Плиева как бы воплотила в себе лучшие черты военной лирики и явилась ее вершинным достижением. Ацы хатдзӕгмӕ ӕрцӕуынц иннӕ литератортӕ дӕр, Джыккайты Шамил фыста. Хъӕздыг у Грисы лирикӕйы мидис. Алыхуызон у йӕ тематикӕ. Фӕлӕ цыфӕнды поэтӕн дӕр вӕййы йӕ лирикӕ, зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр чи у, йӕ курдиат парахатдӕрӕй кӕм зыны, ахӕм темӕтӕ. Грисӕн ахӕмтӕ сты хӕст ӕмӕ аивад. Хӕстон фӕндӕгтӕ хуымӕтӕг фӕндӕгтӕ нӕ уыдысты поэтӕн, хӕцын кӕм хъуыд, уым хӕцгӕ, уынаффӕйы сӕр кӕм хъуыдис, уым йӕ агуырдтой йӕ хистӕртӕ, хъӕбатыр ныфсджы хӕстон уыд, кад, намыс, уӕлахиздзинад уыдоныл хъуыдыгӕнгӕ лӕгӕрста размӕ, Епхиты Тӕтӕри фыссы Грисы тыххӕй. Грисы зӕрдӕйы арф ныххызтысты тохы цӕхӕртӕ. Йе мдзӕвгӕты мидӕг иу минут дӕр рох нӕ кӕны, цы стыр хӕс ӕвӕрд ыл ис, уый. Канд дзыхы ныхӕстӕй нӕ, фӕлӕ хъару, зонындзинад ӕмӕ ӕнӕзӕрдӕхудт фӕллойӕ кӕй рӕзы ног цард, уый Грис тынг хорз ӕмбары. Цард аразгӕйӕ бирӕ зындзинӕдтӕ кӕй ис фӕндагыл, ног дуне саразын лӕгъз фӕндагыл азгъорыны хуызӕн кӕй нӕу, уый поэт хаты. Плиты Грисы хӕстонтимӕ сфӕлдыстады зынгӕ бынат ахсы баллада Авд цухъхъайы. Грисы баллада фыст у Гӕздӕнты зынгхуыст авд ӕфсымӕры кадӕн, историон ӕцӕгдзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон фантазиты ӕддӕг-мидӕг ауадысты ӕмӕ сӕ ӕмиуадӕй райгуырди уацмысы психологон рӕстдзинад, зӕрдӕмӕхъаргӕ лиризм ӕмӕ трагикон зӕлынад. Поэзийӕ йӕ иуыл тыхджындӕр уацмыс у Авд цухъхъайы балладӕ Авд цухъхъа. Авд цухъхъа ӕрцыдис Гӕздӕнты авд ӕфсымӕрыл. Йӕ бындур у историон. Бирӕ фысджытӕ архайдтой авд цухъхъа авд ӕфсымӕры тыххӕй ныффыссын. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Грисы хуызӕн гъӕдджын иуӕн дӕр нӕ рауадис. Ӕндӕр фысджыты трагикон уацмыстӕ куы бакӕсын, уӕд мӕ цӕссыгтӕ нал бауромын ӕмӕ та Мӕ фарсмӕ мӕ нана кӕд фӕвӕййы, уӕд чиныгыл та, дам, кӕуыс? Зӕн хо. Раздӕр мӕм цъус худинаг дӕр кастис, зӕгъгӕ, цӕссыгтӕ сты ӕдых адӕймаджы нысан, фӕлӕ нӕ. Грисӕн ӕцӕгӕйдӕр йӕ хӕстоны сфӕлдыстад ахӕм у, ӕмӕ нӕ цӕстысыгӕй никӕй ныууадздзӕнис. Поэтӕн йӕ зӕрдӕ тынг фӕрыстгӕстӕнты зынгхуыст авд ӕфсымӕрыл, сӕ ныййарӕг мадыл сӕ ӕвирхъау уавӕр сын афтӕ тынг банкъардта ӕмӕ йӕ стыр курдиаты фӕрцы ирон ӕвзагӕй арӕхстджынӕй парахатгӕнгӕйӕ сарӕзта фӕзминаг фӕлгонцтӕ. Балладӕйы Грис тынг ирдӕй равдыста авд ӕдзард ӕфсымӕры мады фӕлгонц Джусойты Нафи фыссы. Нӕ поэзийы ӕнустӕм мысинагӕй баззадысты дыууӕ фӕлгонцы, дыууӕ мады бӕрзонд трагикон сурӕттӕ, авд ӕфсымӕры мад ӕмӕ номдзыд инӕлар ӕмӕ йе дзард ӕфсымӕры мад. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты темӕ зынгӕ бынаты ӕрцахста Грисы сфӕлдыстады, поэт хӕстон салдаты цард ӕмӕ архайд, арӕхстджынӕй бӕтты рӕзгӕ фӕлтӕры цард сӕ хъуыдытӕ, сӕ бӕллицтимӕ. Поэты лирикон герой зӕрдӕйы у хӕсныг ӕмӕ рӕсугъд адӕймаг, уымӕн хӕсты цӕхӕры дӕр нӕ нымӕг кӕны йе стыр уарзондзинад. Грис арф ӕнкъардта ирон дзырды зӕлынад ӕмӕ йӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕдзухдӕр вӕййынц сыгъдӕг, хуымӕтӕг, фидарамад. Уыцы миниуӕг цӕуы классикты традицитӕй. Грисы поэзийы нӕ дзырдаивад у стыр ӕмӕ бӕрзонд фӕзынд. Йӕ ном ӕмӕ йӕ аивад уыдзысты ӕнустӕм мысинаг ӕмӕ цӕрдзысты ӕнустӕм нӕ ирон удварны дунейы. Хатт афтӕ вӕййы, ӕмӕ адӕймаг курдиатджын актер у, фыссӕг у, зынгӕ ахуыргонд, фӕлӕ мидӕгӕй йӕм адӕймагдзинад нӕй. Монон, монондзинадӕй у тынг мӕгуыр. Ӕмӕ Грисмӕ та уыцы хъуыддӕгтӕй ницы уыдис. Уый куыд удыхъӕдӕй, афтӕ йе сфӕлдыстадон курдиатӕй дӕр уыдис тынг хъӕзныг адӕймаг. Адӕмӕн уарзон поэт, тӕлмацгӕнӕг ӕмӕ драматург йӕ уацмыстӕй фӕндаг ссардта аивадуарзджыты зӕрдӕтӕм. Грис уыд курдиатджын тӕлмацгӕнӕг дӕр, йӕ тӕлмацӕй ирон ӕвзагмӕ рацыдысты Шекспиры уацмыстӕ дыууӕ томӕй. Поэт ӕнтыстджынӕй ирон ӕвзагмӕ раивта Пушкины ӕмӕ Лермонтовы, Къостайы уырыссаг уацмыстӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. 1930 азты Грис кӕд ӕвзонг фыссӕг уыдис, уӕддӕр, зӕгъгӕ, рӕвдыд тынг цыдис хицӕутты рдыгӕй. Иуӕй-иутӕ дзурынц, зӕгъгӕ, йе сфӕлдыстад цъус лӕмӕгъдӕр уыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕвзонг фыссӕгӕн уый диссаг нӕу. Фӕстӕдӕр йӕ уацмыстӕ бирӕ фӕтыхджындӕр сты, фӕлӕ хицӕутты рдыгӕй, зӕгъгӕ, ӕфхӕрд тынг ӕййӕфта. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр афтӕ уыдис. Уымӕн ӕмӕ фыссӕг куыд рӕзтис, афтӕ рӕзтис йӕ фыс, йӕ талант дӕр, йӕ курдиат дӕр. Ӕмӕ йӕ алыварс уыдта, судзаггаг темӕтӕ карздӕр кодта. Уыдӕтты тыххӕй фыстытӕ-иу ын ӕрцыд ӕмдзӕвгӕтӕ, фӕлӕ хицӕуттӕ дзы сӕ ныхтӕ тынг ныссагътой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицӕуттӕн ӕхсызгон уыдис ӕмӕ партиты тыххӕй хорздзинӕдтӕ куы фыста, уӕд ӕй бирӕ уарзтой, фӕлӕ фӕстӕдӕр сын пайда уыйас нал уыдис. Ӕмӕ уыйас бакодтой, ӕмӕ Грисы йӕ куысты бынатӕй дӕр систой. Абоны бон бӕрӕг у, ӕмӕ 30 азӕй фылдӕр Грис никуы бакуыста. Ныр цӕмӕй цардис, уымӕй куы бафӕрсат, тӕлмацтӕ кодта, стӕй газеттӕм уацтӕ фыста ӕмӕ уырдыгӕй иста йӕ къӕбӕрӕхца. Поэт Касаты Батрадз загъта: Плиты Грис ирон адӕмӕн бакодта стыр лӕггад. Йӕ уацмыстӕ дзыхӕй-дзыхмӕ куы цӕуой, ӕрвылбон сӕ скъолаты куы ахуыр кӕной, уӕд уый уыдзӕн адӕмон поэты нысан. Грисӕн адӕмон поэты ном куы нӕ радтой, уӕддӕр сси адӕмон, уымӕн ӕмӕ йӕ зыдтой йӕ уацмыстӕм гӕсгӕ. Нӕма дӕр у зӕронд ирон инӕлар, йе стъолы цур бады, йӕ разы та бӕхы сӕфтӕгӕй конд хуымӕтӕджы ӕртхутӕгдон цӕфхадыл. Ӕдзард сӕфтӕгмӕ инӕлар ныккаст, цыма дзы ивгъуыд тохы мыртӕм хъуыста. Кӕсы, ӕмӕ йӕм сӕфтӕгӕй ӕваст мыр-мыргӕнгӕ саулохаг бӕх сыстад. Уӕд саулохагыл инӕлар сбадт. Грис драматург куы нӕ уыдаид, поэт куы нӕ уыдаид, уӕддӕр Шекспиры уацмыстӕ иронау кӕй сдзурын кодта, ӕмӕ махмӕ афтӕ кӕсы, цыма Шекспир Ирыстоны схъомыл, уый дӕр фаг у. Грисы мах стыр лӕгыл нымайӕм. Йӕ поэзийы тыххӕй та мӕ зӕгъын фӕнды, афтид авд цухъхъайы куы ныффыстаид, уӕддӕр махӕн стыр лӕг уыдаид. Бирӕвӕрсыг ӕмӕ хъӕзныг у Грисы сфӕлдыстад. Ахадгӕ бынат дзы ахсынц йӕ драмон уацмыстӕ, зӕгъӕн ис ӕмӕ Плийы фырт у ирон поэтикон драма сфӕлдисӕг. Грисы драматӕй зындгонд у трагеди Чермен. Уацмысӕн стыр аргъ скодтой литературӕиртасджытӕ. Ӕппӕты тыхджындӕр драмон уацмыс ныффыста, ӕмӕ уый у Чермен. Черменӕн йӕ бындур у историон, ныффыста адӕмон хъайтар Тлаттаты Чермены тыххӕй. Чермены тыххӕй адӕмы хсӕн зарджытӕ дӕр бирӕ баззадис, адӕмон зарджытӕ. Ныффыста ма йыл Гӕдиаты Секъа дӕр, уымӕн дӕр гъӕдджын у йӕ уацмыс, фӕлӕ Грисӕн бынтон ӕндӕрхуызон рауадис. Грисы уон мӕнмӕ гӕсгӕ адӕмы зӕрдӕмӕ арфдӕр бахъары, уымӕн ӕмӕ Черменӕн дзы йӕ удыхъӕд тынг аивӕй равдыста, тынг арфӕй. Мӕнӕ цыма дӕхӕдӕг дӕ, дӕхӕдӕг зыдтай Чермены, ахӕм ӕнкъарӕнтӕ сывзӕрын кӕны. Уӕлдайдӕр та сӕ диалогтӕ, сӕ диалогтӕ сты тынг удӕгас, тынг дзаджджын ӕмӕ уымӕй хуыздӕр та сты йӕ монологтӕ. Хвала и слава Всевышнему! Он дарует нам хлеб и долголетие. Это он помог Касаю спасти наш аул от голода. Сегодня мы приносим жертву Всевышнему, нашему Спасителю, всемогущему Богу. Хвала Ему! Омен! Омен! Адӕм се взаг ӕмӕ се гъдӕуттӕй адӕмы сты, уыдоныл Грис хъардта йӕ уд ӕмӕ сыл рыг абадын никуы бауагъта. Грис йӕ лӕппуйы бонтӕ йӕ зӕронды бонтӕм уыдис нӕ адӕмы царды ахсджиагдӕр фӕдисонтӕй иу. Йӕ адӕмы царды хъӕзныг ӕвӕрӕнты гӕбицтӕ кӕд исчи зыдта, уӕд уыдонӕй иу уыдис Грис. Куырыхон уыд кӕддӕриддӕр не взаг ӕмӕ не гъдӕутты ӕвӕрӕнтыл дзургӕйӕ. Грис уыдис ӕцӕг ирон лӕг, хӕдзары дӕр, куысты дӕр, фӕндагыл дӕр. Уарзта цард ӕмӕ йын аргъ дӕр фӕрӕзта. Йе взаджы алгъыл кӕддӕриддӕр дардта йӕ арфӕтӕ, сыгъзӕрин фесӕгӕ. Хӕцын кӕм хъуыдис, уым хӕцгӕ кодта, рӕвдауын кӕм хъуыдис, уым та рӕвдаугӕ. Адӕймаджы тыххӕй ма куы дзурӕм, уӕд нын тынг баххуыс кӕнынц йӕ фыстӕджытӕ. Ӕз Грисӕн йӕ фыстӕджытӕ бакастӕн, ахуыр ма куы кодтон, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ куырыхон нӕ дӕн нӕма, фӕлӕ уӕддӕр сын стыр аргъ скодтон. Афтӕ хъарм фыстӕджытӕ йын сты, уӕлдайдӕр Гафезимӕ. Гафезимӕ кӕм фыссы, уыдон мӕм фӕкастысты ӕппӕты хъармдӕр ӕмӕ ӕцӕг хӕлӕрттӕ уыдысты Гафезимӕ. Гаглойты Федыр, Гафез. Грис Гафезӕн-иу йӕ лыстӕг хабар дӕр-иу ын фыстӕджы афыста. Стӕй хъӕлдзӕг адӕймаг уыдис Грис, ӕмӕ уыцы фыстӕджыты йӕ хъӕлдзӕгдзинад дӕр зыны. Ныр фыстӕджытӕ дӕхӕдӕг куыннӕ бакӕсай, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ искӕй ныхӕстыл бауырнӕн тынг зын у. Фӕлӕ кӕд уын фӕгӕнӕн кӕна, уӕд нӕмӕнгӕй уын сӕм ӕркӕсут. Гафезеттӕ ма ма фыста бирӕ Нафиимӕ дӕр, Джусойты Нафиимӕ. Ӕмӕ уыцы фыстӕджытӕ дӕр сты тынг хъарм фыстӕджытӕ, хӕлар фыстӕджытӕ. Ныр фыстӕджытӕй цы рмӕг систон, уый у, ӕмӕ Плиты Грис ӕппынӕдзух куыста йӕхиуыл. Иу бон дӕр афтӕ нӕ уыдис, ӕмӕ ног ӕрмӕг мацы базона. Йӕ фыстӕджыты дӕр арӕх кӕны чингуыты кой, арӕх кӕны газетты кой, зӕгъгӕ, мӕнӕ та ахӕм цымыдисон ӕрмӕг рацыдис мах дугы, ӕмӕ тынг хорз уаид, зӕгъгӕ, мӕ хӕлар ды дӕр ӕй куы бакӕсис. Фыста ма Цыбырты Людвигимӕ дӕр, уымӕн дӕр уымӕн дӕр иу арӕх дзырдта, зӕгъгӕ, мӕ хӕлар Людвиг, дӕ чингуытӕй мӕм не рыфтыдис, ӕмӕ, зӕгъгӕ, хорз уаид мӕ къухы куы бафтиккой. Ӕнӕкӕрон уыд Грисы уарзондзинад йӕ адӕм, йӕ фыдыбӕстӕмӕ, йӕ Ирыстонмӕ, кӕддӕриддӕр-иу сӕрыстырӕй дзырдта. Поэт ӕмдзӕвгӕты фӕдыл аккаг хъуыдытӕ загътой, йӕ пьесӕтыл дӕр ныхас кодтой ӕмӕ кӕнынц, йӕ тӕлмацты фӕдыл дзырдтой ӕмӕ дзурынц. Грисы сфӕлдыстад фӕлгъауджытӕй сӕ фылдӕр цӕсгомджын аргъ скодтой Грисы фыдӕбӕттӕн. Грисы ном кад ӕмӕ йе сфӕлдыстады тыххӕй Нафийӕн ахӕм мысинӕгтӕ баззад. Зӕххыл рӕсугъд цӕрынӕн фидар, дыууӕ стыр ныфсы ис лӕгӕн: Фыдыбӕстӕ ӕмӕ сӕрибар, циу цард ӕнӕ сымах, ингӕн. Черменӕй дарддӕр ма ныффыста Грис Сослан Царӕзон. Уый дӕр ын тынг гъӕдджын у, арӕх ӕй ӕвӕрдтой театры дӕр, сценӕйыл. Уый йеддӕмӕ ма йын ис драмон уацмыс Ӕууӕнк. Дзырд цӕуы колхозы кусджытыл, колхозы сӕрдар дӕр дзы цӕуы ӕвдыст, хицӕуттӕ. Ӕмӕ иу ахӕмы иу раст алы хъуыддагӕй дӕр ӕххӕст лӕгдзинад кӕмӕ ис, ахӕм адӕймагыл ӕрхъула кодтой. Цӕй тыххӕй? Уымӕн ӕмӕ йӕ куыст дӕр уыдис гъӕдджын, адӕм дӕр ӕй бирӕ уарзтой, ӕмӕ йӕм уыдис ног хъуыдытӕ, ног идеятӕ. Цардмӕ кастис оптимистон цӕстӕнгасӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй адӕмӕн уыдис, адӕмӕн хицӕуттӕн уыдис ӕнӕуынон. Ӕмӕ сфӕнд кодтой, зӕгъгӕ, хъуамӕ йыл ӕнӕмӕнгӕй цъыф бакалӕм, хъуамӕ йӕ счъизи кӕнӕм, ӕмӕ сын цъус сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны, фӕлӕ драмӕйы кӕрон тынг аивӕй йӕ Грис сныв кодта, рабӕрӕг ис, аххосджынтӕ дӕр рабӕрӕг сты, ӕмӕ мӕнӕ куыд вӕййы, зӕгъгӕ, фыдгӕнӕгӕн йӕ хинтӕ йӕхиуыл ӕртыхсынц. Уыцы фыдгӕнджытӕн сӕ хинтӕ сӕхиуыл ӕртыхстысты, ӕмӕ уӕддӕр рӕстдзинад фӕуӕлахиз и. Ирыстоны культурон фронтыл хъуыдыгӕнгӕ Грис иу ран афтӕ зӕгъы. Тӕрсын, ӕртынӕм азты фӕуды нӕм хистӕр фӕлтӕр хицӕн къулты азарӕй куы фесӕфтысты, уӕд нӕм цы афтид уавӕр сӕвзӕрд, ахӕм та куы фӕзына ногӕй. Фӕлӕ иунӕг Хуыцауы фӕрцы Нафи ис, йемӕ ма иу цалдӕр адӕймаджы, кӕд уыдон сӕфты уавӕр нӕ бауадзиккой. Нӕртон зиууон уыдис Грис йӕ дуджы, нӕртон бынтӕ ныууагъта йӕ фӕстӕй фӕлтӕрӕн йӕ раттӕг адӕмӕн. Иу худӕг ӕмдзӕвгӕ йын ис, ӕмӕ иуырдыгӕй худӕг у, иннӕрдыгӕй та кӕуинаг дӕр. Ӕхца хуыйны. Ӕмӕ фыссы, зӕгъгӕ, О, цы тых дын ис ӕхца! Ахӕм тых дын ис, ӕмӕ фыдхъуын адӕймагӕй саразыс тынг рӕсугъд. Цӕнкуыл адӕймагӕй, зӕгъгӕ, ӕппӕтӕй дӕр ӕххӕст, зылын, къӕдз-мӕдзыты адӕймагӕй саразыс раст адӕймаг. Ӕмӕ бирӕ цыдӕртӕ фыссы. Дарддӕр ма йын ис тынг хорз ӕмдзӕвгӕ Нарты сӕфт. Тынг хорз ӕй зонут, Нартӕ куыд фесӕфтысты, ӕмӕ Грис дӕр ӕй тынг аивӕй ныффыста, зӕгъгӕ, Нартӕ кӕй равзӕрстой ӕгад царды бӕсты мӕлӕт. Ӕмӕ абоны бон популярон хъуыды кӕд нал у, уӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ адӕймаг хъуамӕ йӕ царды афтӕ фӕцӕра, цӕмӕй дыл макӕй зӕрдӕ бахуда, цӕмӕй макӕй бахъыгдарай. Ӕмӕ Грисӕн уый бантыстис. Грисӕн куыд бантыстис, афтӕ мӕ зӕгъын фӕнды, цӕмӕй махӕн дӕр бантыса. Грис махӕн хъуамӕ уа фӕзминаг. Ӕмӕ фӕзминаг афтӕ нӕма кӕцыдӕр фантастикон хъайтар у. Нӕй, уый у ӕцӕг адӕймаг ӕмӕ кӕд Грисӕн бантыстис, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ махӕн дӕр цъус хъуамӕ бантысид. Грисы хуызӕн нӕ, фӕлӕ йе рдӕг уӕддӕр. Фӕци салдат йӕ хъизӕмӕрттӕ саст. Йӕ зын фӕндагыл ахӕццӕ кӕронмӕ. Ӕрдздых ӕмӕ йын адӕймаджы зонд, зӕххыл цы фыдтӕ самадтой йӕ разы, ӕндон нӕмыгау ацыди сӕ мидӕг скӕсӕнӕй ныгуылӕнмӕ зынгӕй ӕмӕ фӕхӕццӕ намысы бӕрзондмӕ.